It's me, Janet. Soy yo, Janet. Here in Fabens, Texas, aquí en Fabens, Texas, on Land Green Street, la calle Land Green. We live in one of the most humble and affected homes of the streets. Vivimos en una de las casitas más humildes y más afectadas de esta calle. I insist because it's the right thing to do. Insisto porque es lo correcto que hacer. My two sons and me, and specific additional people in our family, went through too much harm and conspiracy, incrimination attempts, and injustices since prior to and since our births. I've said the truth. He dicho la verdad, que yo, ambos de mis hijos y algunas adicionales de nuestros familiares, hemos sufrido muchísimo. Crímenes, injusticias, conspiraciones, intentos a incriminarnos por otras gentes intentando incriminándonos. Desde antes que nacimos y desde nacimiento. There was too much medical harm to us various ways too. Nos hicieron muchísimo daño por la vía médica también. And no misunderstandings y que no haya malentendidos. We appreciate of which specific doctors, nurses, and medics saved our lives and helped us, but numerous not. They instead attempted against our lives and tried to force our original genes from us numerous times. Numerosas veces. Y pues explico que no haya malentendidos. Estamos muy agradecidos de cuales buenos y buenas médicos, médicas, enfermeros, enfermeras, doctores, doctoras nos salvaron la vida en variedad de situaciones, pero hubo otros y otras que no, que fue lo contrario, que nos hicieron muchísimo daño, que atentaron muchas veces contra nuestra vida y que con mucha maldad estuvieron atacando nuestros genes originales. There were numerous attacks against our DNA. Hubo numerosos ataques contra nuestra ADN. There were numerous changes, and there have been numerous changes in skin and in color of our eyes, of our skin, and in other characteristics from time to time. Ha habido cambios en nuestros cuerpos a través de los años. Cambio en color de nuestra piel, tono y color de nuestros ojos, incluso en algunas otras características. We have always been of special circumstance, including up to international levels. En todo momento hemos sido de circunstancia especial hasta niveles internacionales. It is horrendous, absurd, criminally abusive, and unjust of ways in which racist and discriminative envious correspondings have affected us, have mishandled injustices and crimes that have been to us, and have kept us in situations of suffering, of need, of tort, in ways through a variety of injustices in which our mental health and other parts of our health internally and externally various ways has been affected throughout the years. Ha sido horrendamente absurdo, terrible, abusivamente criminal y muy injusto de manera en que racistas, discriminativos, discriminativas, celosas corresponsales, con mucha maldad, malllevaron injusticias y crímenes que han sido a nosotros y a nosotras a través de los años, afectándonos en vez de ayudarnos de manera, y qué abusivos y abusivas, el tenernos afectadas y afectados, sufriendo y con tantas secuelas y consecuencias de tantas lastimadoras, injusticias y crímenes que nos han hecho. Every of them supervisors, corresponding racist lawyers, todos esos supervisores, supervisoras, corresponsales específicos, licenciados, licenciadas, whichever additionally involved harming us and discriminating us and mishandling
quienes adicionalmente se involucraron con odio, were and are ongoingly unjust. They were and they are ongoingly unjust to us. Sí fueron y continuamente han sido injustos e injustas hacia nosotros y hacia nosotras. Them presidents that involved, cuales presidentes se involucraron, which involved against us, quienes se involucraron contra nosotros o contra nosotras, which specific variety corresponding, los específicos y específicas variedad de corresponsales, through numerous entities, a través de diversas entidades, through numerous agencies, departments, a través de diversas agencias, departamentos, including through a variety of specific law enforcement, incluso a través de específicos autoridades, including through a variety of court systems, incluso a través de variedad de sistemas de penales o jurídicos and judicial. It's been terrible, the ways in which me and my two sons have been exploited various ways since prior to and since our births and without our consent. Ha sido terrible de la manera en la cual yo y mis hijos nos han hecho víctimas, pues a mí y a mis hijos nos hicieron víctimas de explotación desde antes que nacimos y desde el nacimiento en variedad de categorías. Y ha sido terrible la manera en la que nos han afectado de muchas maneras. And in similar ways, several of our relatives have been affected throughout, and other people that we know. Y en similares maneras, quienes nos afectaron a nosotros y a nosotros, también afectaron a algunos y algunos adicionales de nuestros familiares y a otras gentes que conocemos. What's additionally terrible, lo que adicionalmente es terrible, is that including through family, there was competition against us. I don't even understand specifically of what having to do with our blood types. Incluso entre nuestras familias había competencia contra nosotros y contra nosotros con respecto a nuestra sangre y ni siquiera sé específicamente el por qué. It was terrible in which ways since we were born they were taking our blood, they would force our blood and our plasma out of us. We, several, and others in our family were affected various ways of our blood, of our plasma, several of variety organs. The numerous terrorist medics involved against us, including exploiting our blood types various ways, including against us and benefiting other people illicitly against us and probably against several of our ancestors. I've already explained and re-explained and over-explained, and I've said it with truth, and we are extremely innocent. Sí hubo numerosas gentes que se aliaron con variedad de médicos terroristas, mitos terroristas, que en muchísimos años nos estuvieron sacando sangre, plasma, algunos familiares, hasta variedad de órganos, estuvieron haciendo trampa, estuvieron afectándonos y beneficiando a otras gentes ilícitamente, incluso contra nosotros y contra según lo que nuestros ancestros y ancestras. He insistido muchísimos años con la verdad. Up to what extent it's true or false, pues how many that correspondents discriminated us, including through investigations. Hasta qué extento sea cierto o sea verdad, pues soy inocente que se me discriminó hasta respecto a investigaciones. Most of my life, including several correspondents, have been attempting to incriminate us through numerous categories instead of assisting us and protecting us as should have been since decades ago. La mayoría de nuestra vida, numerosos corresponsales tomaron tiempo intentando incriminarnos y afectándonos, en vez de habernos asistido a evitarnos tantas injusticias and to avoid some numerous crimes that have been to us throughout the years, y para evitar numerosos crímenes que fueron a nosotros y a nosotros a través de los años. And numerous of those injustices and crimes to us have been various ways, directly and or indirectly, ongoing and recurrent. Y numerosos crímenes
Injusticias que han sido a nosotras y a nosotros han sido de diversas maneras recurrentes y siguen pasando. O sea, los siguen afectándonos de diversas maneras a través de varias categorías, directa y o indirectamente. The people that intentionally with unjust hate, very racist and discriminative, that have involved, including conspiratorially, systematically, and obviously unlawfully against us, those people should be fired and terminated from government, from their titles, from their positions. We must be permitted to press charges. They must compensate us and indemnize us, including the entities, agencies, departments, governments, correspondence, districts, institutions, boards, and whom additionally specifically got involved unjustly against us. They have to compensate us and they have to apologize to us. They gotta indemnify us. We're innocent of this. Tienen que compensarnos quienes se involucraron contra nosotras y contra nosotros. Tienen que compensarnos y tienen que despedir y tienen que permitirnos presentar cargos contra quienes con mucha maldad se involucraron, así sean supervisores, supervisoras, jueces y cuales adicionales, si acaso de autoridades, otras entidades específicas y específicos, quienes decidieron odiosos y odiosas, racistas, discriminativas, estar afectándonos en vez que apoyarnos, ayudarnos, que no era un favor, era hacer cumplimiento a su trabajo y servir, en vez de habernos obligado a estarles sirviendo involuntariamente a sus crímenes contra nosotros y contra nosotras mismas y mismos. Qué abusivas y abusivos ellos y ellas. It wasn't a favor to ask, to claim, and to demand of correspondence to respect our rights. It is their job, their duty, their responsibility to be compliant in respecting our rights, to assist, to serve, and to protect us, which they did the opposite years and years, forcing us unconsentedly, including to serve against ourselves and to illicitly benefit other people through their crimes to us, including against ourselves. How terrible is that? It's something horrific. It's unlawful. It's criminal. Es algo horrorífico. Es algo ilegal. Es algo criminal. How abusive of which specific governments allowed such crimes to us, such tort to us, such mental harm, the variety of body harm that was done additionally to us, various ways internally and externally, and the exploitation of injustices and of our blood types throughout the decades of we several. How criminal and how abusive. Qué criminal y qué abusivos y abusivas, qué absurdo de la manera en que específicas, qué abusivas y abusivos quienes de gobiernos y de otras entidades o agencias o departamentos se involucraron, permitiendo que se nos hiciera tanto daño, tantas injusticias, tanta explotación a través de diversas categorías, tantos ataques a nuestra salud mental, tanto daño a nuestros cuerpos interna y externamente de diversas maneras. I have insisted years, yo ya he insistido muchos años, and we're innocent of which have been illicitly exploiting us with matters regarding shelter, benefiting themselves illicitly, including against us. Y somos muy inocentes de quienes a través de los años en diversos lugares y situaciones, and this occurred years, in different places, in different shelters, in different situations to which we were forced to because they cheated against us. We didn't even know about it. Nosotros ni siquiera sabíamos de las maneras en las que maldadosamente nos estaban haciendo ser víctimas de explotación aquí, en otros shelters, en otros lugares. Somos inocentes de quienes nos han usado
incluso a beneficiarse ellos y ellas ilícitamente en cuestiones que es que de albergues. There has got to be a stop to this. Tiene que haber un alto a esto. Let it be known that we've always been innocent. Que se sepa que en todo momento hemos sido inocentes. I am Janet. Mi nombre es Janet. There are several variations of the spelling of my name. Hay varias variaciones del cómo se escribe mi nombre. Several names throughout the years assigned and appointed to me. Varios apellidos, several last names too. Varios nombres y varios apellidos a través de los años a mí. Several identities against me and I'm innocent of it. Varias identidades contra mí, soy inocente de eso. Every of my identities must be respected. Todas mis identidades se tienen que respetar. I am innocent of the several names to me. Soy inocente de los varios nombres a mí. I am innocent of the several nicknames to me. Soy inocente de los varios apodos a mí. My sons and me are innocent. Ambos de mis hijos y yo somos inocentes. My sons are Diego Daniel Armenta and Juan Ulises Díaz. Mis hijos son Diego Daniel Armenta y Juan Ulises Díaz. And there was similar conspiracy against both my sons. Y hubo similares conspiraciones contra ambos de mis hijos, including through some that were family that kept on swapping positions, taking advantage of us, and cheating against us, including through some relatives, as happened through several relations in the pursuit of happiness and through other specific groups of people that look alike. There was harm, injustices, and cheating against us, and we're innocent of which specifics involved in doing so. He insistido con la verdad, I have insisted with truth, que a ambos de mis hijos les afectaron en similares maneras que a mí. Hubo mucha conspiración contra ambos de mis hijos, contra específicos familiares también. Inclusive entre familia hubo demasiadas injusticias que aún nos están afectando y a través de otros grupos, de otras gentes que tienen en común que también se parecen entre sí y no sé el por qué nos afectaron y nos lastimaron de tantas maneras. Somos inocentes mis hijos y yo. I'm innocent of which haven't want to recognize, to acknowledge, and or to assist us for better respect of our rights. Soy inocente de quienes o no han querido reconocer, de quienes siguen negándolo, de quienes nos han negado, de quienes no han querido disculparse ni reconocernos como es debido, y de quienes nos han estado afectando. There are additional people, including through investigations, through medics, through law enforcement, through court systems that are aware that I insist with truth. But I don't know why they keep on denying it, covering it up, and affecting us indirectly in various ways through their ongoing racist discrimination. Sí, hay variedad de adicionales gentes, incluso variedad de autoridades, incluso a través por la vía médica, en algunos sistemas de penales, de cortes jurídicos, y en otras, en corresponsales y en otras entidades. Sí hay quienes saben que yo he insistido y que en todo momento he estado insistiendo con la verdad, pero yo no sé el por qué siguen intentando encubrirlo, siguen intentando negarlo o lo niegan, nos siguen discriminando y siguen afectándonos indirectamente de diversas maneras a través de sus injusticias. Most every aspect of our lives is being affected. Todo aspecto de nuestras vidas está siendo afectado. We're thankful of which have mercy to us, assisting us a way or another in humble ways as possible. Agradecemos de cuales específicos o específicas de alguna manera han tenido según que misericordia, asistiéndonos a como se ha podido de una manera o de otra, or with hand-me-down donations in other ways, o con algunas donaciones que sí de Fayuca o de otras maneras. But it's false that it's been in abundance, and if other people have been exploiting to their gain, for themselves or for other entities and agencies, pues that's on them.
Pero es mentira que nos han estado dando y en abundancia. Y si ha habido otras gentes que han estado aprovechándose en esas categorías, beneficiándose ellos y ellas mismas o a otras entidades, pues eso es contra ellos y contra ellas. Has there ever been someone to really put attention without discrimination? ¿Ha habido en realidad alguien que me ponga atención sin discriminación? This is the month of July of the year 2023. Estamos en el mes de julio del año 2023. I'm having again to struggle getting loans, including to buy food. Otra vez empezado a batallar y tenido que volver a pedir préstamos inclusive para comprar alimentos. My sales have been slow. Mis ventas han estado muy bajas, including regarding hand-me-downs, incluso respecto a Fayuca. Our health is obviously affected, including with extreme hot weather. Nuestra salud está obviamente afectada, hasta en cuestiones ambientales, con temperaturas tan fuertes, con mucho calor. And our health is also affected other ways. We are a family with disabilities, my sons and me. Y nuestra salud está afectada de otras maneras también. Somos una familia con disabilidades, ambos de mis hijos y yo. And in similar ways, other of our relatives too. Y en similares maneras, otros de nuestros familiares también. Again, there's been situations with problems paying utilities. Otra vez ha habido situaciones con problemas a pagar o intentando pagar, estar al tanto de pagar utilidades. It's been way over a decade I was discriminated from having Texas Gas Service in my name. Ya ha sido mucho más que una década que me han discriminado de tener servicio de Texas Gas Service a mi nombre. We use a variety of alternative methods to cook. Utilizamos variedad de métodos alternos para cocinar. And I really like to cook, including having disabilities and pain. Y a mí me gusta muchísimo cocinar, aunque tenga disabilidades y me pase dolorida. But it's really sad when we run out of ingredients and when we don't have the means to purchase additional ingredients to make our foods or to make foods to keep on selling to assist our needs and to pay utilities. Es muy triste y sí nos afecta. Cuando se acaban los ingredientes o cuando no tengo con qué hacer algo de comer, pues obviamente estamos batallando. Y cuando se acaba posibilidad de seguir haciendo incluso platos de comida para vender, para poder asistir nuestras necesidades y para poder seguir pagar utilidades. It's been terrible, in which variety of correspondents exploited me, including a variety of cases, causes, and claims, and they affected my sons in similar ways, benefiting themselves, but against us various ways. And trying to incriminate us, so which have been really affected. It's upsetting, of which either sabotaged and or have stolen and took advantage. Sí, es muy indignante, da mucho coraje, pues se nos utilizó y nos afectaron a través de variedad de reclamos, de causas, de casos, y da mucho coraje porque somos quienes afectados en diversas maneras a través de muchas categorías y fueron otras y otros quienes en varias situaciones se beneficiaron, afectándonos a nosotros, inclusive intentando incriminarnos, y aquí nosotros aún afectadas y afectados. No me gusta ser la señora quejas, y tampoco es aldrede, y tampoco exagero. Quizás si realmente hablara con la verdad y con más detalles, se la pasaría a otra gente hasta llorando junto conmigo. I don't exaggerate. I don't like to be Mrs. Whiner or as other people tell me, just bitching and whining about things. No, I'm expressing with much truth because discrimination has been ongoing various ways. This is the reality of how we have been and how we are being affected. But again, I publicly thank which have been assisting us a way or another when possible. Pero una vez más, públicamente agradezco y les digo gracias a quienes específicos o específicas en verdad nos han ayudado directamente y o nos asisten cuando pueden. Muchas gracias. Obviously we're affected, pero obviamente estamos afectadas y afectados. It's been decades, han sido décadas. And it's horrible of which have used changes in our bodies against us and which have been racist
favoring, including regarding skin color, eye color, and other characteristics, including through family. Y qué abusivos y qué abusivas, qué racistas quienes han sido injustos e injustas por cuestiones hasta de cambios en nuestro color, en nuestros ojos y en otras características corporales, or including regarding disabilities o incluso respecto a disabilidades. Some people are on wheelchairs, algunas gentes están en sillas de ruedas, but then there's some of us that, including through deadly injuries, we were discriminated, including from basic medical devices most of our lives. Pero hemos habido otras y otros quienes se nos lastimó tanto y se nos negaron variedad de equipo médico necesario, tantas veces que casi hasta estuvimos a punto de perder la vida, de cuán graves fueron las lastimaduras en diversas categorías a nosotros y a nosotros. I insist with truth, yo insisto con verdad. I want to press charges, yo quiero presentar cargos. There's no way we can change the past, no hay manera que podemos cambiar el pasado. But I'm constantly voicing regarding our present and for a better future that we do deserve. Pero constantemente estoy insistiendo con respecto a nuestro presente y hacia un mejor futuro que sí merecemos. We are a good family, somos una buena familia. Details in absolutely every of circumstances are important. Los detalles absolutamente en todas las de las circunstancias son muy importantes. It has been tremendously terrible. Ha sido tremendamente terrible. The ways in which variety of correspondings mishandled injustice against us. Las maneras en las que variedad de corresponsales mal llevaron injusticias contra nosotros y contra nosotros. We're ongoingly affected by their crimes to us and by their discrimination to us. Aún seguimos afectados, consecuencia de sus crímenes de ellos y ellas a nosotros y a nosotros, y de su discriminación de ellas y ellos a nosotros y a nosotros. How else do y'all want me to say it if I've been discriminated from lawsuits? And there's obvious conspiratorial injustice to me, including regarding complaints. ¿Cómo más quieren que lo exprese si se me ha discriminado ya décadas de demandas de litigios? Ya ha habido injusticia conspiratoria incluso respecto a quejas y agravios. Even so, I have forgiven much of what affecting us, aunque ya he perdonado mucho con respecto a lo que afectándonos. Our rights are important, nuestros derechos son importantes. And based on the extreme of the harm and injustices and crimes done to us, I can assure you that including some specific top religious said to me I would be a fool to keep on forgiving, and that I do correct to continue persevering regarding our rights, including regarding the severe injustices and crimes done to us through various religions. Les aseguro con verdad que conmigo han coincidido incluso algunos muy altos y altas en religiones específicas, quienes saben que insisto con verdad y quienes, al igual que yo, saben que hago lo correcto con insistir a que se respeten nuestros derechos y que tengo derecho a defenderme inclusive de las tan severas injusticias y crímenes a mí y a mi familia, incluso en cuestiones de algunas específicas religiones. We have rights, tenemos derechos. I don't like whatsoever to be in crisis, to be in trauma through severe economic hardship, nor insisting regarding the same topics, but if I have to, pues, and if there's no other choice, and if it happens, pues, we're innocent of it. A mí no me gusta estar en continua crisis, ni en dolor, ni afectada, ni en trauma, y ni estar insiste, o en cuestiones de lo similar, pero pues si tengo que hacerlo, si sucede, si pasa, si son consecuencias of what we're innocent, de lo que somos inocentes, well, I gotta insist regarding our rights. Tengo que insistir con respecto a nuestros derechos. I am innocent of which have
favored, including which cheated, misusing our own blood systems and our own DNA against us. Soy inocente de quienes han favorecido a quienes desde hace muchísimos años hicieron trampa, inclusive utilizando nuestros propios tipos de sangre y nuestra ADN haciendo trampa contra nosotros y contra nosotras, usándola para otras gentes. This has happened before. Esto se ha ocurrido mucho antes. And we're innocent of it. Y somos inocentes. Including if our eyes brown since quite some time back. Incluso si nuestros ojitos se hicieron cafés ya desde hace muchísimos años atrás. And with the continuous changes in our skin color and other ways our health was affected internally, externally, and mentally. We're innocent by having insisted, which is the right thing to do. Inclusive si nuestros ojitos, como ya dije, pues, se hicieron cafés también los de mis hijos desde hace muchos años atrás, y los cambios continuos en el color de nuestra piel y como afectaron variedad de gentes nuestro cuerpo internamente, externamente, hasta tantos ataques a nuestra salud mental. Aún he seguido insistiendo en buena voluntad porque es lo correcto que hacer. It's been in good faith, and I insist because it's the right thing to do. It's not funny, no es gracioso, but I've tried through various categories, pero he intentado a través de diversas categorías. It's been in good faith, ha sido en buena voluntad. Just think yourselves in our situation for a moment. Piénsense en nuestra situación un momento. Including through most every employment that I had, there was cheating and conspiracy against me, against my birth records. There was exploitation, including against which would force me to donate blood, which they were misusing to benefit other people and against me. Hubo conspiración incluso casi en todo empleo que tuve, por quienes hicieron injusticias contra mí, contra mi identidad, hicieron crímenes a mí. Y hasta me forzaban muchísimos años a estar donando sangre, la cual estaban utilizando para beneficiar a otras gentes y usaban eso contra mí misma. How terrible, qué terrible. Through thousands of crimes and injustices done to us, it's terrible that including investigators and numerous correspondence through authorities didn't want to hear it, didn't believe us, and up to date, absolutely no investigator from any law enforcement has showed up to say, oh, Jeanette, I'm here, like with a pencil to start writing, start taking details, to start assisting, to assist us to get better and to press charges. If someone from afar indirectly has been a way or another helping, well, thank you very much, but become aware that we're still suffering, that injustices have not resolved, and that we're innocent of which have been cheating. Hasta la fecha, estamos en el mes de julio del año 2023, no ha habido corresponsal alguno que mande verdaderos investigadores o investigadoras. Si alguna vez algún investigador o investigadora era falso o usurpador o usurpadora, pues somos inocentes. If ever any of the prior so-called investigators ended up being usurpers or fraudulent people that weren't investigators but faking to be, well, we're innocent. No ha habido cierto investigador que se presente, que tenga con qué escribir y anotar, que empiece a anotar para que nos asista a presentar cargos y que se respeten nuestros derechos como debe de ser. Pero si alguien en algún lugar, incluso a distancia, de alguna manera lo está haciendo y o nos está asistiendo, pues muchas gracias, se los agradezco. Pero sepan que aún no se resuelven muchas de las injusticias afectándonos y que somos inocentes si alguien ha estado aún recurrentemente haciendo trampa. I am the real Jeanette, yo soy la real Jeanette, like what I'm trying to say by real Jeanette, I'm the authentic Jeanette, yo soy la Jeanette auténtica, mother of and with both my sons, Diego Daniel Armente, Juan Ulises Díaz. Madre de y con ambos de mis hijos, Diego Daniel Armente, Juan Ulises Díaz. And there was too much harm and injustices to Diego Daniel Armente and Juan Ulises Díaz, and both my sons, Diego Daniel Armente and Juan Ulises Díaz, are innocent of it. Son inocentes ambos de mis hijos de tanto daño, de tantas lastimaduras, discriminación e injusticias que me les hicieron a mis hijos, including since prior to and since birth, inclusive desde antes de nacimiento y desde que nacieron.
in sonograms. Some people try to see as if Leo was a girl and so forth because of the way his genitals were shaped, and were innocent, of which tried to force estrogen on Diego Daniel, and which were affecting also Juan Ulises various ways through other specific medicines and other attacks against the DNA of both my sons and against me, including through some terrorist pharmacists that attacked our DNA. It did happen years and years, and I'm innocent of the doctors that didn't want to look into it and that wouldn't believe me. Yo soy inocente de los médicos y médicas que no me creyeron, que incluso algunos fármacos terroristas se involucraron atacando a Diego Daniel, hasta forzándole estrogen y atacando a Juan Ulises de diversas maneras y atacando nuestro ADN muchísimos años. Soy inocente de los doctores que no quisieron escuchar, que no me hicieron caso, que no me creyeron, y yo insistí con la verdad. Including through specific pharmaceuticals, there was malicious conspiratorial attacks against our health and against our DNA, and that was criminal. Incluso a través de diversas cuestiones farmacéuticas, y hubo muy maldadoso e intencional daños y ataques a nuestra ADN muchísimos años, y nos hicieron mucho daño. But no misunderstandings, que no haya malentendidos. To the good few medics that did assist us well, thank you very much. My continuous prayers, I believe, will extend out to you as well. Que no haya malentendidos. A cuales médicos y médicas en realidad nos asistieron y nos acudieron a nuestra salud, muchísimas, pero muchas gracias. Y sepan que mis oraciones, yo creo, les alcanzan, que también hago oraciones en buena y de buena voluntad por ustedes. We are ongoing through special circumstance, aún somos continua circunstancia especial. It's not being hateful to say that I want to press charges. No es odio el decir que... No es ser odiosa en absoluto el decir que quiero presentar cargos. And it's the right thing to do, to insist that our rights get respected, that we get recognized, and that every correspondents that have hurt us and that have discriminated us and that have affected us pay us for their damage, harm, and injustice and crimes to us. Y es lo correcto que yo insista que cuales variedad de corresponsales con maldad intencionalmente se involucraron injustamente contra mí, contra mis hijos, contra mi familia, quienes nos lastimaron, quienes nos afectaron, pues tienen que pagarnos absolutamente en toda categoría de tanto daño, de tantas lastimaduras, de tanto sufrimiento, tantas injusticias que nos han hecho. Wouldn't you insist if you were me? ¿A poco no insistirían ustedes si fuesen yo? I look similar to my mother, to my grandmother, and to other relatives, including some relatives that deny being related to me. Yo sí me parezco a mi mamá, me parezco a varias de mis abuelas y a otros familiares hasta que niegan ser familiares nuestros. My sons also look like similar to other relatives. Mis hijos también se parecen a otros familiares. We're innocent of which don't recognize us. Somos inocentes de quienes no nos reconocen. But we appreciate of which do respect us and have a way or another been of assistance to us. Pero sí apreciamos de quienes sí nos respetan y de quienes de alguna manera u otra han sido o de ayuda o de alguna manera nos han acudido. And it sucks, like, it's horrible to be in continuous hardships and in trauma. And it ain't mismanagement. Details are very important. Like in the recent months, we've been struggling with less of assistance. The only assistance I was getting in reality was the EBT, that Texas EBT Lone Star assistance of several hundred, which we're not getting since several months ago. And then with the slow sales, being discriminated from every other alternative,
obviously we're struggling, including to pay utilities and to buy food again. How do you think I feel? And it's false that there's been distribution of food for us free by numerous entities decades. ¿Cómo creen que yo me sienta? O sea, y no es que no sepa manejar bien las finanzas. Los más recientes meses he tenido un corte de cientos de dólares, que la única ayuda que estaba recibiendo mensualmente económica es de esas que de la tarjeta esa de Texas CBT Lone Star Card. Pero de ahí en más es mentira que otra gente me está dando, manteniéndome, dándome mucho. Esas son muchas mentiras. O sea que figúrense, y con mis ventas tan bajas, nuestra salud afectada, y que me discriminan por cuestiones de lo que ha sucedido a muchas otras alternativas. I haven't begged again, which I should have not ever begged before, and I should not have to recur to be begging continuously to specifics that should be assisting us without us having to go beg of their assistance to us. Me desespera. No he vuelto a rogarle a varias entidades que me hacían hasta rogarles porque o de corresponsales que me hacían hasta rogarles por una, como dice el dicho, por una baba de ayuda. Que abusivas y abusivos, quienes hasta tal punto me humillaron hasta estar rogándoles, que de ninguna manera tienen por qué afectarme, ni tenían por qué afectarme que les estuviera rogando ayuda y apoyo, ni por qué estarnos lastimando, cuando en todo momento es su trabajo, su responsabilidad el acudirnos sin que tengamos que rogarles y sin que nos lastimen y sin que nos afecten. How would you feel if you were me? ¿Cómo se sentirían si fuesen yo? So it's false we've had it easy. Es falso que lo tenemos tan fácil. It's continuous trauma. Es continuo trauma, including the terrible ways in which through some family that conspiratorially cheated against us, along with several aggressors that fully affected us and conspired against us through severe violence and conspiracies years. They were favored against us decades, and probably still are somewhere. But eventually I pray that they get caught, including they will have to pay us and be held accountable for their injustices and their conspiracies and their lies against us. Sí, es muy indignante. He dicho la verdad, que incluso entre familiares, algunas específicas, conspiratoriamente e injustamente hicieron trampa contra nosotros y contra nosotras. Muchísimos años, ya algunas injusticias están overexploited. Mintieron, hicieron trampa y se aprovecharon décadas, aliándose con agresoras y agresores que nos lastimaron de muchísimas maneras. Mucha tortura, hicieron peores conspiraciones también cuando nos tenían mucho abuso en situaciones de violencia doméstica, de otras situaciones de violaciones y de muchas lastimadoras a nosotros de diversas maneras. I'm innocent of which don't believe me or don't care to listen. Soy inocente de quienes no me creen o a quienes no quieren, no les importa escucharme. Pero en algún momento se les va a descubrir y tendrán que compensarnos, tendrán que indemnizarnos, tendrán que pagarnos, tendrán que apoyarnos. I'm not hateful. No soy odiosa. Aún así oro por ustedes. Including going through this, I pray for you. I pray for us, y oro por nosotros y por nosotras. Espero, it's exasperating. And what's that noise? Hey, a neighbor fixing their tires. ¿Qué de ruido? Quizá un vecina o vecino arreglando sus neumáticos. It's upsetting at which keep on either cheating or sabotaging, and which have stolen, making it seem as if us, when in reality we're innocent of their crimes to specific others and to us. So it's false where it reaches. We're again struggling, including to buy basic foods
basic essentials and pay basic utilities. Así es que es mentira que estamos abundando en riquezas. Al menos si así es, pues aún no las tenemos, porque aún seguimos con estragos hasta para comprar alimentos, hasta para comprar las necesidades más básicas y esenciales, y hasta para pagar utilidades. Yeah, and with my health so affected, pues including going out for continuous sales, I've been affected. Y con mi salud tan afectada, pues incluso el salir para ventas continuas puede estar afectada. President of the United States, Mr. Joe Biden, presidente de los Estados Unidos, Joe Biden, presidente Andrés Manuel López Obrador, President of Mexico, Andrés Manuel López Obrador, the Pope, el Papa, over there at the Vatican, allá en el Vaticano, additional presidents, chiefs, and correspondents, adicionales presidentes, jefes y corresponsales. Think yourself in our situation, piensas en nuestra situación. You are unjust, you are racist, you are discriminative, you are criminally hateful to us, which have mishandled and keep on discriminating but affecting us. Son ustedes injustos, injustas, abusivos, abusivas, racistas, malos y malas gentes, quienes específicamente siguen discriminándonos, quienes siguen intentando encubrir lo que afectándonos, quienes han estado ignorando estas situaciones. I don't know the whereabouts of a variety of affected relatives. No sé dónde estarán algunos aún afectados familiares. How many sent of which chose against us instead of us coming together to fight injustices the legal way as should have been since a very, very long time ago, but all together instead of some people being selfish and envious, only benefiting themselves or other undeserving people. Es muy indignante de quienes egoístamente decidieron competir o hacer fraudes o beneficiarse ilícitamente únicamente ellos y ellas, dejándonos a un lado y afectándonos. Including regarding mom, there was severe injustice against me regarding the so-called avionazo. Incluso respecto a mi mamá hubo severa injusticia contra mí con respecto que según que lo del avionazo. It's false, they were so good to me. Es mentira que eran tan buenas y buenos conmigo. There's my mother, and there's others that look like my mother, there's others that look like me, and there were other Isabeles or Marias and other involved that have been usurping and cheating and were trying to incriminate me, including regarding that. De mi mamá, otras que se parecen a mi mamá, que a mi abuela, otras familiares, otras parecidas a mí, incluso varias Marías, varias Isabeles. Estaban intentando incriminarme y encarcelarme incluso respecto a eso. They cheat against me, including through important cases and claims. Hicieron trampa contra mí incluso en importantes casos y reclamos, including through a variety of cases, incluso a través de variedad de casos, in which are most at fault, y quienes más culpa tienen are the involved governments, the involved religious, and the involved specific aggressive criminals that forced them to it. Y muchísima más culpa tienen los específicos gobiernos que se involucraron, las específicas religiones que injustamente odiándonos se involucraron, y quienes agresores o agresores criminales decidieron forzarlas incluso contra nosotros y contra ellas mismas, como hicieron contra nosotros y contra nosotros. I've insisted through possibly thousands of videos, he insistido posiblemente a través de miles de grabaciones, recordings, videos, also through complaints, también a través de quejas, through posts, de publicaciones, en numerous additional ways, y numerosas adicionales maneras. Quality of life does affect, including the way we look and our health.
La calidad de vida según el sufrimiento y las carencias sí afecta incluso cómo nos vemos y nuestra salud. I am innocent, the witch keeps stubborn, trying to use identity thieves against us while we're the ones being affected, ongoingly suffering and going through all this tortureful suffering, crimes, pains, and injustices, various ways ongoingly to us. Sí, es muy indignante de quienes han seguido tercos y tercas, intentando favorecer a ladronas y a ladrones de identidad contra nosotros y contra nosotros. Y da coraje porque quienes afectados, quienes sufriendo carencias, necesidades y recurrentes injusticias y crímenes que nos han hecho a través de diversas categorías, pues somos yo, mis hijos, y quienes específicas en verdad afectados como yo y como mis hijos. I am Janet. Soy Janet. Algunas gentes me conocen por diversos apodos. Some people know me by different nicknames. Some people have called me names of other people that have looked similar to me. They refer to me as those names, and it's been unjust when it comes to details because there's been too much injustice to me. Ha habido muchísima injusticia a mí por quienes se han referido a mí como si tuviese nombres de otras gentes a las que me he parecido o que se han parecido a mí. And in similar ways, there's been too much injustice to both my sons. Y en similares maneras han sido muchas injusticias a ambos de mis hijos. And no misunderstandings y que no haya malentendidos. I love our ancestry. I love our roots and I love our genes. Yo amo nuestra ancestría, amo nuestras raíces, amo nuestra sangre, nuestros genes, our blood. But I'm very sad regarding which abused of it against us. Pero estoy muy triste por quienes abusaron de esta bendición contra nosotros y contra nosotras. Including being as sensitive of our health and regarding the injustice affecting us. I love our ancestry. I thank our creators. I love our roots, our blood, and our genes. We are okay with ourselves, being innocent of which not okay with us. Inclusive aún con sensitividades, aún con lo que estamos sufriendo, las sensitividades o cuán delicados nuestros cuerpos, aún y con todo eso, yo amo nuestra ancestría, estoy agradecida por nuestras raíces, nuestro ADN, nuestra sangre, nuestros creadores. Pero lo que es muy triste es de quienes se aprovecharon de estas bendiciones, que sí es una bendición, pero se aprovecharon utilizando esto contra nosotros y contra nosotras. And again I say, les vuelvo a decir, I don't like to be in continuous trauma and pain. A mí no me gusta estar en continuo trauma y dolor, but it's consequence of what prior, what current, what recurrent, and what still threatens our future life through numerous categories. Pero esto es consecuencia de tanto que se nos ha afectado las injusticias, los crímenes, lo de antes, lo presente, lo recurrente y lo que aún amenaza seguir afectándonos incluso en nuestro futuro. So including publicly, I've got to insist. Así es que inclusive públicamente tengo que insistir. If a way or another, some of you all can assist me so that presidents, chiefs, top authorities, correspondents, including of other states in our country, the United Nations, wherever be necessary, can listen, can pay attention without discrimination. There has got to be massive movement peacefully and in good faith so that there is proper resolution. And let it be known that I claim, demand, and declare victory, including the very terrible immigration cases to which I was forced to. I did succeed and win, including through pro se defense, including with details, including having been discriminated from getting education as to be a lawyer, for example, in a university or a college.
I did what I could learning regarding our rights, and as humble as was, I did succeed. I did defeat them, and it's their fault that they forced such injustices, including through the Board of Immigration Appeals, and including through the Board of Immigration Appeals. They affected us different ways. I am innocent of the incompetence of which keep on affecting us instead of acknowledging. I am expressing the truth. I claim and demand also immunity, exonerations, absolvments, payment, assistance, help, apologies to us, and everything that have and did submit, including my proposals, petitions, additional requests, including through my pro se defense. Yo sí gané también en respecto a los casos tremendos, los varios casos de inmigración a los que me forzaron contra mi voluntad a través de los años. Inclusive si me negaron educarme en universidades o en colegios respecto a leyes o respecto a licenciaturas, respecto a derechos, aprendiendo como pude respecto a mis derechos, con detalles, con verdad, les gané. Y soy inocente de quienes no lo reconocen. Y soy inocente de quienes forzaron casos hasta la Board de Apelaciones de Inmigración. Aún así, ahí les gané. I'm innocent of which specifics, including through some relatives, cheated against me regarding that too. Yo soy inocente de quienes específicos hicieron trampa contra mí, incluso hasta en esas categorías. Yo con mucha razón y con mucho derecho reclamo y exijo victoria. Les gané. También completa inmunidad, exoneraciones, absolvments y todo lo adicional como sí sometí en mis propuestas, en mis peticiones, en requerimientos, etc. I did win. Sí les gané. I demand for corresponding chiefs and presidents to allow me the redress of grievances, to press charges in every of correspondence to the thousands of categories that have hurt us, that have affected us, and that have intentionally, racistly, and hatefully discriminated us and put us through so much suffering and hardships and torts. They will have to pay us. And I want to press charges to which hurt us severely to such extent that we haven't recovered. Yo quiero presentar cargos y tienen que permitirme con respecto a los agravios, porque yo sí insistí muchos años y me discriminaron. Tienen que pagarnos quienes con tanta maldad, racistas, discriminativas, con mucho odio, estuvieron discriminándonos, estuvieron lastimándonos por diferentes vías, estuvieron afectándonos y pues aún estamos sufriendo. We are good families, somos buenas familias, and I appreciate of which have been assisting us, y aprecio de quienes nos han estado asistiendo. We didn't choose to be born nor to be of special circumstance, but that's how it's been, and based on how severe, we will always be and continue to be of special circumstance. No pedimos existir, tampoco pedimos haber nacido, pero nacimos y existimos. Tampoco pedimos el ser de circunstancia especial, sin embargo lo hemos sido desde antes y desde nacimiento. Y según tan severas como han sido las extremas injusticias y crímenes a nosotras, en todo momento siempre seremos de circunstancia especial. I am Janet, soy Janet, mother of and with Diego Daniel Armenta and Juan Ulises Díaz. Soy madre de y con ambos de mis hijos, Diego Daniel Armenta y Juan Ulises Díaz. Let it be known that Diego Daniel Armenta is also innocent, Juan Ulises Díaz is also innocent, and that there was
terrible. Horrific harm and injustice is done to both my sons too. Que se sepa que ambos de mis hijos, digo Daniel Armenta y Juan Ulises Díaz, en verdad sí son inocentes. Y que variedad de corresponsales y otras gentes lastimaron terriblemente de muchas maneras a ambos de mis hijos. Le hicieron muchísima discriminación, muchas injusticias y mucho daño. And it's terrible of which discriminate me because my sons are males, boys, sons. Y es terrible de quienes me discriminan porque ambos de mis hijos pues son hombrecitos, son varones, o sea, son hombres. My sons are innocent of the harm, the injustice, and the crimes that were to them too. Mis hijos son inocentes de los tantos años que me los estuvieron lastimando, que me los discriminaron y que me los afectaron muchísimo, demasiados años. Así como testificaban mentira y media contra mí, ¿por qué no han testificado los crímenes, las injusticias, las torturas, violaciones y abusos que hicieron a mí y a varias gentes